Tata warmi, warminaka wali ch'amani, maqaljama ch'amanipxiwa, uñtamaxa munayiwa chacharu, wali munata warmitawa, phaxsi mamawa qhananki, khapatana, willka tatasa qhanantaskiwa, ukhamawa taqi warminakaxa aka uraqinxa qhanapampi qhantatapxi, kawkinakasa sarnaqapxi, wali suma warmiñaxa. Uka jiwitaki warmiruxa jayipxi, ukatpi taqinistapxita sapxama, warmi wawaru janipini jachaynaniti Pachamamaxa, chuyma ch'axwasisiswa jachaspa, yuspagara. Aka chapar armi yatichistuwa janipini ch'axwañakiti, warminakaxa mä panqar jamapxiwa. Yuspagara. Taqini wila masinaka, nayax ist'apxamawa mä ch'apararu, jani warminakaru jiskt'apxamti, qillqiri yatichiri Mónica Quinta Pasa, akhama siwa: Munata wila masinaka, amuyasipxañäni, kunatsa warminakaru jiskt'achapxta, warminakaxa panqararu uñtatawa, warminakawa wawanakaru uñjapxi, warminakawa manq'a wakichapxi, munata wila masinaka, warminakaru yaqhañawa wakt'istu, warminakaru ist'aptasiñäni, warminakaru k'uchiki uywasiñäni, panqararu uñtatatas. Munata wila masi, kunatsa wali phiñasta, warminakaru kunatsa uñista, warminakaru kunatsa t'aqhisiyapxta, chachanaka janiti taykhata yuriripxta, amuyasipxamaya pisi amuyuni chachanaka, jallalla Qullasuyu marka. Jallalla marka Desaguadero. Jallalla. Jallalla yatiqaña uta Titijoni. Jallalla. Yuspagara. Jallalla, jallalla, sasina katuqt'añäni, ukhamatwa jisk'a wawanakaxa aka alwanxa chapart'awayapxi, jupanakaxa municipio de Desaguadero markatpachawa Identidades Bolivia TV tuqiruxa purt'anipxaraki aka Núcleo Educativo Teniente Coronel Germán Busch tuqinwa, pasiri 8 uru aka noviembre phaxsita jalaxkipanxa, aka 7 kuti concurso poético 2023 chapart'äwinaka apawayapxaraki. Tuqinwa yatiqirinakaxa may may chapart'äwinak tuqiwa amtanaka uñt'ayawayapxaraki. Ukhamapinwa jupanakaxa aka wakichäwir purt'anipxaraki, ukhamax jank'akiya arunt'asiñäni kullaka Blanca Rebeca Mamani Ticona, jupaxa directora aka Unidad Educativa Técnico sañäni, Coronel Germán Busch tuqina irptirakichixaya. Kullaka directora, walikpuna aka alwan purt'anipxtaxa, Bolivia TV tuqinwa micrófono mayt'añäni, kawkinkisa. ¿Dónde está el micrófono? Por favor, nos prestan. Ahí está. Por favor, a este lado. Ahí está. Ukhamataw marka markachirinaka aruskipt'añäni, ukhamaxa directora, bienvenida pues a Bolivia TV. Aka alwanama jach'a aruntäwi apaniwayta khaysa Desaguadero marka tuquta, aka Canal 7, programa Identidades. Kunalaykutixa nanakaru mä espacio churapxista aka wawanakat, jisk'a wawanaka chapararu uñt'ayañpataki. Ukhamanwa jilata aka 8 de noviembre, Ukhapi apayirsiwix akaxa concurso poético, chapar arunak chapart'awapxi wawanakax, khaysa Desaguadero markana, amtaskipana, 62 mara amtaskipana, municipio de Desaguadero uksa tuqina. Ya. Jumatwa nayraru sarantawatana, aka, en coordinación, ¿no? Con el gobierno municipal de Desaguadero, con la dirección distrital, ukampiw nayrar sarantawayata, jilata. Kirptiri, kuna amtanak tuqis yatiqirinakaxa chapart'awayapxi aka 7 quri jikthaptäwinxa? Uksa tuqinxa, más que todo, jisnawa, ¿no? No a la violencia, la convivencia pacífica y armónica, la despatriarcalización, ukhamarakiwa aka suma uñjt'äwi Pachamama, uksa tuqunakatsa. Ukhamatwa uka, kunakwa jupanakaxa uñist'awapxi, ¿no? Ukhamarjamawa anchitaxa uñist'awaraktana, kamisati uñist'asipkänxa, uka 25 lananakaxa, ukhamarjama. Ya, uka, khitinakasa atipt'awayapxi, kunjamasa aka atipt'asiwix apasiwayi, kunatix payllawinati, ukay janicha, uka tuqi aka alwana uñt'arakiñäni? Ukhamakipanxa jisan nayraqatxa akhama yatiqaña utanakanwa apasiway nayraqatxa. Ya. May maya yatiqaña utanwa, ukanti atipt'awapxi, ukanakawa a nivel distrito, ukhamaraki uñacht'awapxi ya. Uka yatiqirinakawa akax, ukan akankapxi, ukhamarjamaxa, ukanxa, may maya aka hermanos jurados calificadores, akta, ¿no? Ukanakawa uñjt'awapxi, ukarjamawa mayirit kimsirit atipt'irinakawa akankaski anchitaxa. Ya. No, uñjt'awapxta uka mayniri, nayrita qalltki ukaxa kimsiri atipt'iri, payiri atipt'iri, ukaru nayririchaw uñjt'askarakini. Ukhamarjama, payllawinaka, jisna, ¿no? Kamsna, jilata. Ukasa gobierno autónomo municipal, en coordinación con dirección distrital, ukhamas pallt'awatarakinwa mä un tablet, sina, ¿no? Wawanakataki. Ukhama. Juan, kawknirinakatixa nayraqata puriwapxi ukanakaru. Khitinakasa uñakipawayapxi aka chapar arunak uñjawayapxi, calificación tuqi uchuntawayapxi uksa tuqinxa? Uksa tuqinxa, jilata Elías Ajata, wali uñt'ata, ¿no? Aka uñjt'snaw jiwasa aka Facebook uksa tuqinakansa, ¿no? Aymar aru, nayraqataru sarantayaskaraki, uka jilatawa ukankaskana, ukhamaraki jilata Walter Aranda de Radio San Gabriel, ukas ukankaskarakinwa, ukhamaraki mä jilata Freddy, ¿no? Aka Distrito Educativo de Jesús de Machaca, ukasa wisit'anawapxarakitu. Jallallakipxaray. Jumaw jilata. Jallallakipxaray, kullaka directora, ukhamatwa aka kunatixa, aka municipio de Desaguadero, aka núcleo educativo Teniente Coronel Germán Busch tuqinxa, aka 7 quri, sañäni, chapart'äwi jupanakaxa lurawayapxaraki, uksa tuqinwa sullka wawanakaxa chapart'awayapxi, niyawa saway yatichirixa, aka kunatixa jani violencia, juk'ampi jan walt'äwinak utjañapatakiw jupanakaxa amtanakxa uñt'ayawayapxi sasinawa arst'awayaraki. Ukhamatwa aka kunatixa yatiqañ utanakana, ukhamaraki irptäwinakatsa ch'amanchasiski akhama wawanakaru, akhama amtanak tuqiw jupanakar p'arxtayäwixa utjaraki, sasinawa aka alwanxa jupampi aruskipt'ataski. Kullaka directora, jichhax khitinakas chapart'awayani, kuna amtxats jupanakaxa uñt'ayawayapxarakini? Ukhamawa anchitaxa, akankaskarakiwa jisk'a imillita, aka Isamar Quispe Quispe. Utamaya aka Unidad Educativa Bituncani, uka zona B, están sector B, cha sataxarakiwa khaya Desaguadero markana, uksa tuqita jupa purt'anwaraki. Ya, ukatsti, khitimpis? Ukaruxa, kullakita jisk'a imilla, Leslie Selena Huanca, ukarakiw mä chapar aru uñt'awani, Unidad Educativa Titijoni, Pachamama Uraqi sata, ¿no? Ya. Tukt'ayañchakisti, uñt'awaniwa jisk'a imilla, Juani Wendy Mamani Limachi, khitisa jiwayaskistu, Unidad Educativa Teniente Coronel Germán Busch. Ukanakaxa ya estudiantes de nivel primario, ukhamaxarakiw, ¿no? Ukhamay. Uksa makhatanipxam sasin sañäni, que suban a este lado los niños que van a recitar esto ya para concluir con el programa. Adelante, pasen a este lado, pasen, pasen. Khitisa, nayraqatxa? Nivel inicial. Nivel inicial, tuqina yatintaski jisk'a wawa. Sí, segunda sección. Ya, ukhamaraki jisk'a wawasti, imillasti? Quinto de primaria, de la Unidad Educativa Titijón. Ah, ya, ya. Jumaru mayni quinto taraki, quinto de primaria de la Unidad Educativa Teniente Coronel Germán Busch. Ah, ya, ukhamaxa. Maya yatiqaña utanakankapxiw. Ah, ya. Janiya maya yatiqaña utakikiti. Janiw mayakikiti. Ah, ya, ukhamaxa. Qallantañäni jisk'a wawampi. Comencemos con la niña, va a demostrar la poesía en este mañana en lengua aymara. Esto para ya acabar con el programa. A ver, qallt'añäni, chapart'añäni. Jumankiwa aruxa, chapart'askaki. Nayaxa mayt'asipxäma mä pacha sarawi. Nayaxa Leslie Selena Huanca Mujica satätwa. Khaysa provincia Ingavi, marka Desaguadero, comunidad Titijoni, yatiqaña utata jutawayta. Nayaxa mä chapararu ist'ayapxäma, sutipaxa satawa Pachamama uraqi, qillqiri Walter Gabriel Huanca Sullca, akhama siwa. Ist'apxam. Suma ist'apxam. Kunakiraki pacha. Taqpacha, jilanaka, kullakanaka, jach'a markanakana, jisk'a markanakana, qamasir, jilanaka, kullakanaka, Pachamama uraqisawa, jan walt'añäna, jikxatasi. Ukatwa, chuymaxawa ch'alltitu, jachaña, jachañakiwa jutitu. Pampaywanaka, utaywanakaw jiwaraski. Utumasa, jalsuyumasa wayantaskiwa. Manq'aña chunakawa, jan walt'añäna jikxatasi. Kunayman usunakawa uñstaski. Aka uraqpachana, jakawisawa, jan walir purirjamaski. Urunakasa, jank'akiwa, jalampi, jalampi saraski. Pachamama, Tata Inti, Phaxsi Mama, warawaranaka, wak'achachilanaka, janikiya antutasipxistati, ch'amamay churanipxita, qamasamampi ch'amanchanipxita, Pachamama uraqiru t'aqhisiñata, qhispiyañataki, amt'asiñäni, nayra sarawinakasa, kawkinkaraki ñaqha phukhuta manq'apayt'asiñasa, kawkinkaraki ch'uq ñalinakampi qullasiñasti, kawkinkaraki uywanakasan t'arwapat junt'isi lurt'atanakasti, ikiña sawtanakasti, jilata, kullaka, uñch'ukisiñasa, tuqisiñasa, tukusiñapawa, aski, suma yupaychañataki, aka Pachamama uraqisana. Wila masinaka, maynit, maynikam purapat yanapt'asiñäni, suma jakaw utjañapataki. Taqinisa, mä suma wawaki jakasiñataki. Jallalla suyu Ingavi. Jallalla wila masinaka. Yuspajara. Vas. Jilatanaka, kullakanaka, taqpachana. Nayaxa mä chapar aru chapartayaxa. Sutipasti satawa, khitisa jiwayaskistu. Taqisiña urunakax kachasiñi. Lupiña, lupiñakiw jutitu. Llakisiña, llakisiñakiw jutitu. Jachaña, jachañakiw jutitu. Thayasa, mä ratukiwa thaytani. Qhanayasa, mä ratukiwa uñstani. Jallusa, janiw Lupikiwa wali tuntintaskistu. Jacha qutasa musparkayawa wañanti. Kukanakasa, uywanakasa, jisk'a lakitunakasa, sapurunjamawa jiwaraña munxapxi, manq'anapasa janiw thirkamakiti. Jacha khunu kullunakasa, jachkawiruwa wañantapxi. Yapunakasa, q'ala wañantatawa, kunaymana usunakaw uñstani, aka urunakaxa, kunarukisa, kunarukisa p'urtasiñäni. Jichhürunakasaya, jist'apsipañasawa, maynita maynikama, khitisa jiwayaskistu, khitisa aka ñanqha usunakaw uñstaypacha. Walja jilatanaka, kullakanaka, jiwarañayataki. Janiw utjañapakiti uñisisiña, tuqisiña, uch'ukisiña, jisk'achasiña, jach'a jach'a tukuña. Jallalla Desaguadero marka. Jallalla teniente coronel Germán Busch. Jallalla. Yuspajara. Vamos. Pachamama, Pachamama, uraqi arxatir jalaniwayta, q'urawasa, q'urawasisa. Pututusa, pututusisa, munata Pachamama uraqi, jichhürunakanja wali llakita uñjasta, markachiri jilatanakawa, kullakanakawa, jan wali uñstam, kunaymani q'añunaka liwti, ukata awasuja, jan puriñampiti, ichaqa samaytananisa, jilata kullaka. Umasa waykataskiwa, uywasa jiwaraskiwa, aka Pachamama uywakaxa, nayraxasa, jachaña, jachaña utjitu, chuymaxasa ch'alltitu, ukata mayaninti. Phaxsi mamaru uñtanipxataya, yanapxataya, aka Pachamama uraqiru tukuyanataki yanapxataya, kimsa llampi, jallalla Qullasuyu marka. Jallalla. Jallalla Desaguadero marka. Jallalla. Jallalla Desaguadero marka. Jallalla. Yuspajara.